Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Monday laga din Assam Congress Party khan pra Assam laga alag alag district te protest chaise. Etu protest tu ki karne kurise koile tu, khobor ahe la hisab te tu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma laga family khan pra Assam government laga mati bishi jor kurina ase koise. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma laga maiki Renuka Bhuyan Sarma aro tai laga bacha Nandils Biswa Sarma laga company RBS pra Guwahati laga jaga kunba te Assam government mati khan jor kuri kena ase koise. Tate Congress leaders khan pra koise ki North Guwahati te RBS company, etu Biswa Sarma laga family laga company khan pra 2008 aru 2009 laga mojo te kom se kom satta plot mati tu illegally jor kuri kena ase koise. To etu nimte Congress party khan pra etu khushi napai kena tai khan etu protest tu organize kurise aru January 10 pra loi kena February 6 tak protest tu jabole ase koise. Aru etu la opor te tai khan pra etu mamla opor jaldi investigate kuribole bi demand kurise koina jani paise. January laga mohina te accident khan bishi hui thaka dikhi pai thaka te Sunday laga din te aru bi Diphupar, Dimapur district jaga te duita gari laga lagi hoi kena tinjun manu laga jan jaise koina jani paise. Officials koise ki Innova gari pra he Baleno gari ke mari dise koise. Tate etu hadsa pra tinjun manu ke bia pra injured kuri dia tu hospital te lui jai thaka time te etu tinjun laga jan jaise koina jani paise. Jan jai kena thaka te ekjun tu maiki thakise aru duijun tu mota thakise. Officials koise ki mudu khai kena thaka aru over speeding karne etu accident tu hoise koise. Tate Innova gari cholai thaka driver bi bia pra injured hoise aru officials khan pra bi etu hadsa hua opor investigation aru bi kuri ase koina jani paise. Khobor ahise ki Manipur laga pre-poll election shuru hole time te unidentified manu pra banduk mari kena duijun manu laga jan loise koina jani paise. Tate etu duita victim te ekta toh BJP workers thakise aru ekjun toh security personnel thakise koise. Victim duijun laga naam toh BJP workers Abujan John thakise aru Sashikanta IRBN personnel thakise. Officials koise ki unidentified manu pra Sunday rati Sumaro, Imphal West District, Manipur jaga pra shoot kuri di kena etu duijun ke morai dise koise. 59 year old Abujan John toh spot pra mori jaise koa ase aru Sashikanta toh hospital te lui jai thaka time te tai laga jokhom pra mori jaise koina janaise. Tate etu hadsa hua laga next din, Monday laga din, Manipur Chief Minister N Biren Singh pra janai dise ki etu culprits khan ke nadure tak toh government khan toh chap nathakibo koina janai dise. CM Biren pra etu hadsa te more khan laga family members khan ke bi log kurise aru condolences khan dise koina jani paise. Chief Minister Scholarship for Music 2021 laga first batch te tinjun manu ke select kurise. Aru etu tinjun manu la naam tu Vikutinyo Rutsa, Bentu Newmai aru Vitalo Jimomi ase. Aru etu tinjun ke Chief Minister Neiphiu Rio pra Tamil Nadu laga KM Music Conservatory, KMMC, Arumbakkam, Chennai te 7 January laga din 3 months customized professional course lobole pathai dise koina janaise. KMMC Chennai laga founder aru principal tu Grammy aru Academy Award winner AR Rahman ase koina jani paise. KMMC te part time aru full time music courses lobole pare aru tate Hindustani, Western, classical aru music technology laga courses khan offer kure koise. Etu Chief Minister's Scholarship for Music laga scheme te per student te rupees 4 lakhs di ase koise aru etu logote travel aru accommodation allowance khan bi di ase koise. Tate aru bi rupees 10,000 per student monthly stipend di ase koina jani paise. Manipur state te assembly election shuru hobole time ahi ase. Hoile bi tate assembly nahe agar pra parties khan laga mojo te jamala khan ula dikhi pai thaka tu Manipur Congress khan pra koa ase ki Manipur te law and order bia hoi ja tu BJP led government khan karne ase koina ilzam dalise. Manipur Congress General Secretary Tilotama Loitongbam pra AFSPA issue opor te bi kotha koise. Aru tai pra Chief Minister N Biren Singh led BJP government khan ke koise ki tai khan vada kuri na kile AFSPA Act tu Manipur state pra ita tak bi hatawole pare nai koina hudise. Etu AFSPA Act tu kote pra olaise? Ki pra enika bishi kotha kuri na ola ase koile tu Nagaland Oting massacre hua piche, Nagaland te Oting massacre hua piche te North East states khan pura AFSPA Act hatai dibole awaz tu uthai shuru kurise. Tate Manipur Congress leader Ninongbam Bhupendra pra koise ki 2022 laga sal te tai khan power te ahishe koile tu first cabinet meeting te state pra AFSPA Act tu hatai dibole laga decision lobo koina janai dishe. Khobor ase ki Mizoram aro Assam mojo te border issue bishi ulai thaka te this time bi Assam police khan pra Mizoram laga farmers khan ke jamala bishi di ase koina jani paise. Mizoram state laga opposition party Zoram People's Party, ZPM khan pra Monday laga din state government ke broomstick growers farmers khan ke protect kuribi koina mang kurishe koina jani paise. ZPM party koishe ki Aitlang area, kintu itu jaga te Assam state khan logote mati jamala bishi hoi thake. Itu jaga te Mizoram farmers khan bishi ula tai khan laga broomstick harvest kuribole napari kena ase koishe. Kile koile itu jaga te Assam police khan pra tai khan laga farmland khan toh loi kena ase koishe. Aro itu ekla nohoi kena Sahipu busti, kintu itu busti bi Assam khan logote mati jamala bishi hoi thake. Itu busti laga areca nut farmers khan ke bi Assam police khan pra harvest kuribole nadi kena ase koishe. Aro rukha ekla nohoi kena tai khan toh betel nuts khan bi chor kuribole ase koina party khan pra enika janaishe. Etu nimite party khan pra state government ke etu mamla opor joldi sai dibole mang kurishe aro farmers khan ke protect kuri kena tai khan ke joldi harvest kuribole demand kurishe koina jani paishe. January 9 laga din Loharijan jaga te truck ekta pra duita gari ke lagai di kena ekjon manu ke murai dishe aro pasjon manu ke injured kurishe koina jani paishe. Sources te ahe hisab te tu victims khan tu Dimapur te thaka manu khan ase koishe aro itu hadsa hua tu Sunday 2:30 PM enika time te hoishe koa ase. Tate ekjon ke tu spot pra murai dishe aro tinjon ke tu critical condition te rakhi dishe aro duijon ke minor injury kuri dishe koina jani paishe. NL07H 844 itu gari tu Bokajan jaga te jai thaka time te itu truck pra mari kena polai jaishe koa ase. Itu gari bitor te thaka victims khan laga jan tu ja nai, hoile bi injured kuri kena rakhi dishe koishe. Aro tate itu truck pra itu gari ke lagai di kena pola logote aro jai kena Swift gari NL07H 8693, kintu itu gari tu opposite direction pra ahi thakishe. Itu gari ke bi same truck pra lagai dishe koishe. Itu gari bitor te charjon manu thakishe aro tate driver tu spot pra mori jaishe aro tinjon tu thik pra injured hoi kena Dimapur hospital te treatment di ase koina jani paishe. Assam police khan pra truck driver ke dhurishe koina janaishe. Konyak Civil Society Organization khan pra government khan ke Oting massacre hua victims khan ke justice dibo nimite 30 days ultimatum di kena thaka tu January 10 laga din expire hoishe. Hoile bi etu 30 days ultimatum expire nohua age te January 8 laga din Konyak Union Advisory Meeting ekta loishe. Etu meeting te Konyak Union, Konyak Nyupu Shekhokhong aro Konyak Students Union khan pra January 14 laga din Konyak Summit ekta thakibo koina faisla loi loishe. Aro etu laga din government khan pra tai khan laga demand nuhuni dia opor discuss kuribo aro next action ki lobo etu kotha khan kuribole ase koina jani paishe. Aro government khan pra special investigation team form kuri kena etu Oting hadsa hua opor investigate kuri thaka tu Konyak Union, Konyak Nyupu Shekhokhong aro Konyak Students Union khan pra appreciate kurishe. Hoile bi union khan pra remind kurishe ki tai khan laga point number 1 aro point number 2 demand, kintu officers aro jawans kun etu Oting hadsa te involve thakishe etu khan ke dhuribole aro tai khan laga opor action lua report khan tu public khan ke within 30 days laga bitor te janabole, etu duita demand tu fulfill nakura tak tu tai khan fight kuri thakibo koina janai dishe. Union khan pra public march kintu aji January 10 laga din shuru kurishe. Etu laga concern authorities khan ke bi justice for Oting etu opor te mang kuribi koina appeal kurishe koina jani paishe. Tate union khan pra center khan ke demand kuri ase ki Indian Army camps kintu town or bosti osor te thaka ase, etu khan hatai dibole koishe. Union khan pra koishe ki All Konyak Summit laga din ki faisla lobo etu tu final hobo koishe aro citizens khan pura ke follow kuribole koishe.